Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar ini teman-teman setanah air? Pada sehat ya? Syukur pada sehat mah. Lama udah kagak bikin video ini saya, ini udah lama banget teman-teman pada nanyain. Anu katanya, "Mang, kapan bikin video lagi? Udah lama kagak ini bikin video di YouTube," katanya gitu. Alhamdulillah namanya penggemar saya seluruh Indonesia banyak. Ada kali 800 juta mah penggemar saya ini di Indonesia ini. Udah termasuk aki-aki mana nenek. Terus subscriber saya juga ya ada dah bangsa 900 juta mah. Jadi begini anu teman-teman setanah air, ibu-ibu pada ngeluh baik kemarin saya dengerin katanya biaya sekolah katanya bagian kata negeri ge, katanya kagak bayar, ternyata tetap ge ada aja pengeluaran mah yang namanya biaya ini, biaya buku paket, terus lagi yang apa yang kular-kuler apa namanya tuh ekstra kular-kuler katanya, berenang, ada yang ke kebun binatang nyatat-nyatat binatang-binatang yang tulangnya di belakang apa katanya, kan pakai biaya-biaya juga itu. Belum lagi yang swasta atau sendiri swasta, begitu masuk sekian juta, ntar lagi atak anu daftar ulang lagi sekian juta, belum lagi ntar buku paketnya segala macam itu tuh yang ekstra kuler-kuler itu sekian, tambah lagi ntar perpisahan ke puncak sekian, keluar kota sekian, wah pokoknya duit mulu dah sekolah katanya gitu. Nih sebenarnya mah masalah itu mah kagak susah-susah banget, solusinya tuh ada sebenarnya. Solusinya gampang nih buat teman-teman ya, buat abang-abang masalah biaya sekolah mahal, saya kasih tahu solusinya. Yang pertama itu pikiran kita kudu tenang, otak kita juga kudu dingin, kudu santai, jangan emosi. Ya kalau perlu kita nyeduh kopi dulu dah. Nyeduh kopi sambil santai, kita panggil bini kita tuh dengan lemah lembut, kita panggil, "Neng, botok, ngapa sih ngedemul baik masalah sekolahan, biaya emang ngapa?" gitu. Takkan bini ngomong tuh, masalah segala bayaran sekolah mahal, daftar ulang mahal, SMA mahal, yang ekstrakuler mahal gitu. Kita bilangin aja, kalau masalah itu mah Neng, solusinya gampang, jangan dibikin pusing, itu masalah hal yang kecil, masalah sepele gitu. Lontak kan bini kita nanya, emang punya duit bakal bayarannya gitu. Ya kita jujur aja ngomong, kalau masalah duit mah kagak Neng, cuman solusi mah ada. Lah kan bini kita penasaran tuh, solusinya bagaimana Bang kalau begitu? Ya kita bilang aja sama dia, pindahin sekolahnya ke Kalimantan. Lantas kalau misalnya bini kita protes keberatan, dia ngomong kan pokoknya, "Lah itu bukan solusi Bang, kalau pindah-pindah sekolah mah sama juga pindah kemana lagi tetap aja yang namanya biaya mah kudu beli ini beli itu, apalagi ongkos ke Kalimantan mah jauh banget, bocah sekolah di Bekasi ke Kalimantan kan repot gitu. Kalau masalah itu mah nyari solusi bener lah. Abang kan selaku pimpinan nih di rumah tangga nih, ya harusnya mestinya berpikirannya yang lebih baik lagi dong buat anak-anak, buat keluarga gitu. Masa suruh pindah sekolahnya? Nah, jangan sampai emosi, kita ademin lagi bini kita. Tenang aja Neng, masalah itu masalah gampang, masalah kecil, duit mah gampang gitu. Lah bini kita nanya lagi, "Gampang-gampang boy, emang punya duit apa?" Kita jawab dah, duitnya ngutang sama tetangga. Kan bini kita jawab lah, "Ya sama ge bohong Bang, ngutang mah tetap ge kudu bayar, emang ngutang kagak dibayar apa? Udah kagak punya duit pakai ngutang lagi, belagu banget gitu." Lah kita jawab aja, tenang itu masalah gampang, masalah kecil. Kita ngutangnya sama tetangga, yang bayar mah apa bukan kita ntar. Yang bayar mah ntar kita suruh ke anak-anak kita yang suruh bayar, bukannya kita. Ya palingan kayak bini kita kesel gitu, dasar katanya, "Lu bagaimana sih Bang jadi pimpinan di rumah tangga kagak bisa ngasih penyelesaian yang bagus buat masalah anak-anak ini. Jangan malah nambahin beban pikiran sama keluarga. Ini mau segala ngutang lagi." Anak yang suruh bayar. Lah percuma dong lu jadi pemimpin di rumah tangga, kata bini kita begitu kan, namanya lagi kesel. Lah kita sebagai pemimpin di rumah tangga jangan ikut-ikutan emosi. Cukup kita jawab aja. Bukan urusan saya.